Aja kakhungwui eina seihā kasāwui khanaowa kazip hi ithum singkā khavai sāhaosei. Yarui saikorana apam akhali khokkha sāda makazip ngarumpai sālala, hithāda kachichāwui shimli kakhungwui eina seihā sākhuida ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāhaira kajiwui shitkasang kachihān leichaowa. Ara ithumna khanaowa kazip hi ithum singkā khavai sāhaosei. Haokaphok seihā ina sāmira, achiwui thili masotla special number hi TBCM wui church choir na sāmira, kala ngachinwui chānpao hi ithumwui leikashiya yaokahoma Reverend Clever Lunglaina khuirāmira. Hunakha seihā sāsei. Ithum saikorali sākhavā reikhamataiya Varivarā, ningshilāk haira aja zimiksho nana hikathā khamathā atam samphang ngasakta Mumbai li leida khaleiya Tangkhulnao ithum saikorali kakhungwui eina seihā kasā zimiksho atam samphang ngasakta, O Varivarā, ngathorwui eina arui ngazin pung hi rāshungchaoda nana mayonmi thanrākhami vang ningshiya. Ara kakathuma khanaowa kazip hi Varena pāngli horsang leishitda leiya. Nana rāngasomida, nana rātamchitheimida, ithum saikorali sokhamiya kazip khangasā ngasakmilu da, saikora hi ningkashi khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ara ithumna masotla church choir wui eina khanganā samphangra, chieina chi kakup eina ngasoda, ithumwui message hi yaokahomana atam khuimiranu. Ningshilāk haira. Vareli khorumkhavai arui ngazin rāzangda khalei saikorali latluida ringkaphā salam sādalei. Kala arui ngazinwui ithum Varewui tui hila nganāngarumkhavai sāsei. Ithumna Romans chapter 8 li teomeikha machukngarum haira. Matailāk eina Varena ithumli morei raopamwui eina ithumli hokhuilaga awui nao sākhangasak, kala ithumli ara Varivarāwui nao, legally ithum hi mapung phālāk eina nao ngasāhaira kho, adoption wui ringkaphā chānpaona nganāhaira. Aruiva ithumna shitkasanga, Varivarāli khuisang kahaiya mibingwui ultimate security hi ithum yangngarum khavai sāra. Chieina, believers' ultimate security, Romans chapter 8 wui 28 kala 29 li ina zanglaga, chi sāra. Kha rimeikapta ina 28 hi pāshoka. And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Seihā sāsa. Varivarā, nawui kharinga tuina ithumli shānglāk eina matuikhami vang ningshiya. Matailāk eina Romans chapter 8 hi ithumna yangngarumlaga mathang mathang zatda khaleiwui alung hili, Vareshi akhali nana morei rāpam eina hoshoklaga, kayākha ringkaphā, nawui nao sākhangasak, nana adopt sākakhuiwui alungli, ithumli kashokshok kachivali Varivarāli chihānlaga ringkhavai da nana ithumli tamchithei kahai, kala nawui tuina ithumli assurance mikahai hi ningshiya. Aruila nana nganaochao eina matuimiluishitlu, Jishu mingli kapona. Amen. Ithumna Bible li, Bible wui tui kapā atam tharan, nganāngailāk kahai, ningchānglāk kahai Bible tui verse kachungkha zanga. Kha chiwui ngachaili arui Romans chapter 8 wui 28 hi thāda ringphā matailāk kahai akhalāka kaji hi Vareshi katongana mayāra. Arui ithum hi hunakha yangngarumra. Chieina rimeikapta ithumna yangki kajiya, the certainty of security. Vareshi akha hi Varivarāwui, Jishu Khristawui pāngli, maningakha Jishu Khristawui shelter, awui angachāng khareiwui khayu chili, Varivarāna thangkachida nganaokhami ngayurkhamiwui alungli ithum hi safe sāmeikap apamli pamda lei kho kaji hi, kayākha certain sā kaji hi ithum mi kachivana yangra. Chieina hili ithumna yangki kajiva, Romans chapter 28 wui 8 li, "And we know, and we know." Khi hāng kaji, ana hili "we know" kaji hiya, ithum achonthangwui pāri, Varivarāna ithumli adopt sākakhui atam tharan, legally ithumli Varivarāwui naona, kala Varivarāwui naona samphangran katonga chi ithum samphangpai haira kaji ithumli assurance mathālāk eina mikahaina. Vareshi katonga hiya thāda absolute certainty, thāda Varivarāna khipālikhala mayangkhailakha, thāda katonga ana ngākmilākda lei kho. Matailāk kahaiva eternal, katang makhavai mirin chili ithum vāzanglākra kho kajiwui ningkhalumva chi ithumli sangmilaga, chimang maninglaga aruila ringda khaleili Manglā Katharana thānmilaga ithumli ngayurmida lei kajiwui ningkhalum hi sangkhami hi ithum kayākha Varivarāli ningshingai do kajina. We can know. Varivarāwui tui pālaga ithumna theishapa. Varivarāna matuikhami alungli ithumna phaptākashapta ithumli leihaira kho. Aja ithumwuili mataimeikap kaji problem hi khikhala jiakha ignorance. Makathei, makathei, khilākhala da makathei hina ithumli ngachee ngasak kaji kachungkha leida. Ina aruihonwui COVID-19 hiwui alung hili khilākhala kazāt hi kathālākhala matheithuda ithumwui ngachee ngachamlāk eina leikahai experience kachungkhala kānra jin. Hiwui alung hili khiwui vanglākhala da ithumna machukchuk hairakha, chiwui alungli kachangkhatta kazāt hi khilākhala khina raimishappai kaji hi ithumna makathei, ignorant kasāwui vang eina aja ithumli hithāda ngachee khangasak hi leikhala insecure kasā hi lei jin. Aja ithumna hiwui kazāt hi hina raipai, kala hithāra hithākha hi ngākshokra kaji mathālāk eina mathingrik eina theihaosi kajiya, hiwui khangachee hina maleimara. Da aja ithum kazāt hili khangachee kala hiwui hili ithumna kathāda sāsila da ningli khokta rākta khalei hi, hi ngaraichā eina Varivarāwui tuina hāngda khalei. Mi kachungkhana aja kazingram chi kathāda leisālākra, kala thikahaiwui thili manglā chi kathālākra, Kala maningakha arui ringda leila kala Varivarāwui naongarābingli Varivarāwui Manglā Katharana kathāda ngayur zatmilākli kaji hi machingrik eina makathei, ignorance kasā hina ithumli atam kachida ngachee ngasak khanang ngasakda lei ho da hānglei de. Kha ithumna kachangkhatta theihairakha, theihairakha ngachee khavaila maleimana. Chiwui vang eina Varivarāwui Manglā Katharana, Jishu ashina lokhui kahaiwui thili, Varivarāwui Manglā Katharana ithumli ngachonmilaga, ngayurmilaga, awui nao sāngasaklāk haira. Legally ithum, we have every right to claim the promises, inheritance chi ithum claim sāpai kajipa chi leithit haosi kaja, ngachee khavaila maleimana kaji hi ithum Vareshi katongali Varivarāwui tuina mathingrik eina hānghaida lei de. Aja Vareshi kachungkhana, Vareshi kachungkhana, thāda ithum hi huikhami samphanghai sālala, kazingramli ringphālāk eina azangra kaji hi, thāda athumwui ningli sangchao kaji malei chi. Mamayāngaithuda ya athumna, thāda kathāda sākha, Varivarāli azangra kaji athumwui otsak eina kankhui khavai da nganurlaga sāda khaleila kachungkha leida lei de. Kha Varivarāwui tuina mathingrik eina hāngda khalei pava, nana khikha masārarmana. Nawui kaphā china khikha masārarma kho, nava total depravity. Kha Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui leikashiwui mangā chimang eina ithumli huikhami, kankhami, chiwui vang eina na hi Varivarāwui angachāng khaleili safe sālāka kaji hi ithumli hāngda lei. Ithumwui kaphā otsak eina, ithumwui acham aram eina hotnālaga yuikhui khavai kaji hi ithum achieve sākhavai maleimana. Kha Varivarāwui grace wui eina sāra. Okay, da, chithāda hānghaoda, thāda Varivarāwui grace eina sāranu ithum, thāda ringngaida ringra, no, chi maningmana. Ithumwui kashap eina da hotnāra kha, Varivarāna ithumli ngākkhami, ithumna ali shaisanglaga, ali chihānlaga kharing atam tharan, Varivarā, God is in full control kajipa hi ithum mathingrik eina theiphalungra. Hi theihairakha ithum khangachee kachungkha hi shimānhaora kajina. Chi maningakha, ithumwui thāda kachihān, Varivarāwuili kachangkhat misanglaga, Varivarāna ithumli thāda ana thanmilākda lei kho, kala akatang atāsanlila Varivarāna ithumli tekmateilāk kahai apam haimida lei kho kajiwui kachangkhat tui hi kathuk kahi matheikharar vang, kaja khiwui vang, Varivarāwui tui pālaga makharing, Varivarāwui tuili ithumna shitsanglaga hiwui promises bingli claim makasāwui vangna kaji mamalaipaimana. Nana ina aja Varivarāli, Varivarāwui promises bing hi khikhala da nana phap matāakha, na Varivarāwui tui makapāna. Maningakha, nana Varivarāwui tui pāsālala Varivarāwui tui hina theishingkakhui maleimana kaji hi ithum theira. Maramva Varivarāwui tui hina a khipākhala, awui naongarābing ngatangkhui kahaibing hi khipākhala kaji mathingrik eina ithumli reveal sāmihaida, chitheimida leihaokida, ithum katongava chili ithum claim sāra. Aja Varivarāwui tui pālaga, Manglā Katharawui ngachonkhami china illuminate kasā, achonthangwui Sunday ina hānghaira. Ithumli Bible hi ithumna pālala, meditate sālala phap matāranmana kha, Varivarāwui Manglā Katharana ithumli illuminate kasā, ithumli phaptākhavai, ana phaptākashapwui pangshap chi khami atam tharan, ithum hi mathingmeida Varivarāwui heart, Varivarāwui wuklung chi kathei samphangra kho kaji Varivarāwui tuili hānghaida lei. Chiwui vang eina Varivarāwui tui hi rinsik eina pālaga ithum kharing kaji hi important sāna sino. Ara, we know, we can know beyond all doubts. Ithumli ningli chikharalaga, as, thālala ningmaong ngaisei. Ili ningmaong ngaisei. Varivarāwui tuina hānghaira, pāhaira thālala ningmaonglaga ithumna thāda ningtonglāk eina mashitsangkharar hina problem na va. Aja ithumwui problem hi doubt kasā. Doubt kasā kaji apong kachungkha hina doubt sāte. Varivarāli nana kachangkhat chihānshi machikharar. Varivarāna sāmira kaji mayālala, thāda chihānshi machilala, ithum khalattana thāda ningli khoktarāk kachot kakhui. Maningakhalala, maybe even preigahar, thāda preivali gaharli ningmaonglaga doubt sāngarok. Maningakhalala naongarāli, kala naongarāna avāvali, ngasotnaobing ithum doubt sāngarok, ningmaongaroklaga khalei atam tharan, nali china chotngasak, ithumli china chotngasak, laga kachangkhatta Varivarāwui thāda ninglumlāk kahai awui comfort kala awui promises bing chi ithumna ningtonglāk eina masamphangkhararna kajina. Khiwui vang khala jiakha ithumwuili ningkhamaong leihao kajina. Nawuili ningmaonglaga aja Varivarāli otram ngathaliga, ningtonglāk eina Varivarāwui promises bingli ithumna misanglaga ringni khala kajipa hi ithum theira. Ithumwui mikumo akhana ringlaga Varivarāli khuisang kahai atam tharan, Avā Varivara china thānkhami atam tharan, ithum mi akhawui aspect ana ringrakda khalei chiwui, thāda area katongali Varena control sāya. Kaphā ranu, kashi ranu, Varivarawui divine nature china ithumli control sāda lei kaji hi mamalaipaimana. Khiwuivang sā kaji maram khani lei. Maram khareli kathālaga, to manifest his own glory. Varivarana ningkachāng hi, Varivarana ningkachāng hi khila jiakha, ina nali kachungkha sāmira. Mikumoli ina ringphālāk eina sāmira. Mikumo masemranglaga ana rida okathui hi katonga hi semkahaida. Mikumo okthuipai khavai da semmikahaida. Ashi nali ili ringphā khavai Varivarana kachungkha sāmi. Kala Jishu Khrista awui naomayara eina tangda cross li rāthimida. Thāda ithumli ngatangmi khavai da rāthimida kachot kachāng katonga chi phungmikida. Kha Varivarana ningkachāng akhava khila jiakha, ina nali katonga mira, ina nali katonga miki kaji i mashivāmlāk, even iwui naomayara eina tangda mashivāmana. Kha nathumna sāphungki kaji akhava khila jiakha, iwui ming tekhamatei phungshok ngasakra. Iwui ming tekhamatei phungshokra. Varivarana hāngda khalei pava ya. Sāmida khalei katonga hi ina kasā kho. Kala rāda khalei, samphangda khalei katonga hi iwui eina samkaphangna kaji hina shitsang titlu kaji hi Varivarana ithumli ningkachāngda. For his glory. Varivarawui ming tekhamatei phungshok khavai. Kakhaneli kathālaga, to work out our own ultimate blessings. Varivarana ningkachāng hiya, awui naongarābing hili sokhami. Kala awui naongarābing hi mibingwui vang sokhami hi ningchāngda. Chieina ana Abrahamli hokakhui atam tharan kathālaga, nali ina somira. Ya? Nana iwui kahāng nganāda kazat atam tharan nali ina somira. Kala nali ina somiki kaji hi, namang maningla, nawui through eina okathui leida khalei yur, miyur katongali sokhami chi ngayarmira kho. Varivarana hāngda khalei pava, Varivarawui ming tekhamatei phungshoklu, kala nali ina somira, kala iwui, ina nali somikahai chi, mi katongali ngayarlaga, mi katonga okathui mi chivana sokhami chi samphangranu kaji hi, Varivarawui ningkachāngna wo. Chiwui vang eina achi ithumli hokhuilaga, awui naongarā sāngasaklaga, ali kachangkhatta ngayurlaga zatda khalei hi khiwui vang khala jiakha, Varivarawui ming tekhamatei phungshoklu, kala ina nali mataimeida somira. Ithumna sokhami jiakha, mi kaikhana okathui materialistic, material okathui otmangli phaningda. Kha achonthang ithum fruit of the Spirit ithum machukngarumhaira kho. Varivarawui Manglā Kathara ithumli somikahai atamna, chingri kahai, peace of mind, joy, happiness, love, hikathā nature hi, Varivarawui nature ithumli mathang mathang kashok atam tharan, nawui ningli chingri kahai lei. Sinā lupā lan tarākha maleisālala, Varivarawui chingri kahai khalei atam tharan, ning nganungkung eina okthui kashap chi, chida. Chiwui vang eina ana hāngda khalei pava, Vareshi akha sālaga, kachangkhatta Varivarawui tui hi ithum nganālaga ringda leiakha, nana, na hi Varivarawui shimkhurli lei kho, kala nali Varivarana tongtingda sāmishappai kaji hi, na khalattana theishap kho, ara ignorance masāluilu, thāda makathei mi, thāda maokthuipaimana kha, kathei, theipat theilada okthui khavai sāra kho kaji hi, Varivarawui tuina athum aja ithumli hotli. Number one, ithum theishing kakhui alungli ringra. Kala ara kathālaga, the extent of security. Ta karan khavā to. Kaji atamli ithumna mathang arui 28 wui B kapā atam tharan, that God causes all things to work together for good. That God causes all things to work together for good. All things, and all things kaji hi, thāda katong, saikora, the inclusive of good things, evil things, and every circumstances ithumwui mirinli samphangda khalei katonga hi matailāk eina, chi samphanglaga ithum tongkazā lei. Yang ithumwui vang kankhanāla lei. Kha laa kashong hāngakha ithumwui vang khangashei kachot kachāng, harmful kasāla zanga. Chithāsālala Varivarana hāngda khalei pava, Varivarana nali yanglaga nali control sālaga thānda khalei atam tharan, nana Varivarawui leading hands li shurlaga zatda leiakha, thāda rākashok katonga, rākashok katonga, kashi ranu, kaphā ranu, Varivarana thāda yangsangmihaora kho da hāngda leida. Hi kahāng eina ithumli Varivarana thāda kaphāmang sāmira, machot ngasakmara, kala maringshi ngasakmara kaji maningmana. Kha ringkashila kaphāla kanrāda, all things, it's all inclusive. To work together. The working together of various elements to produce an effect greater than the sum of each element acting separately. Ithumwui mirinli, thāda yang Varivarana kashi ranu, kaphā ranu, kachot ranu, kakhanang ringkaphā katonga chi ngarumlaga, package akha sālaga ithumwui mirinli chihokharā atam tharan, china ithumli mathāmeikharda shokngasak chino. Marakhali ya, marakhali ithum hi, ava avāna naongarā hili, khanganao atam tharan, leikashi lumlāk eina sākhami hi important sālāk. Kha lumlāk hailaga, thāda discipline masālāk, ithumna thing masinglākakha, naongarā chi, mailem shonlaga maikhalemva alung atāsanghai, ashimān kahai nuka. Kala kashongna thing singlaga thingmang eina sākahai atam tharan shimān kahai. Naongarā chi rebel sālaga leikashiwui, thāda ava avāwui leikashi chi athumna masamphangmada, thāda rebel sāthuikahai shimān kahai ngavā ti. Chieina akhamang nikha package li leikashi eina machin khami eina lukhamashan leikashi phungkhami sacrificial love hi kachangkhat ithum kachithei important sāthu. Chieina mi akhawui mirinli, Vareshi akhawui mirinli, Varivarana chihorāda khalei apong ngatei ngatei element kachungkha rāngarumlaga ithum sokhami samkaphang hi, hili kahāngna. Ithumna marakhaliya, ithumwui science li khaung atam tharan ithumwui machi, ithumwui machi ithumna machi mazangakha mokthuirarmana ithum hi. Amanna pailāk eina kathālala, machi mazangakha ithum hi kashak kazā khangayam makhala maleimada maringphāki. Kha machi hi khina semkhala jiakha sodium chloride eina semna. Kha hi kathālaga sodium la, chloride la, ngatei ngateida ithumna khuiakha ithumwui phasāli harmful sālaga mashaipai thiki kajina, poison sā. Kha khani chi ngarumlaga product semkahai atam tharan machi shaila shaiphā, kanna kanna, chi samphangmi te. Hithāda sāda ithumwui mirin hili, Varivarana chihokharāwui alungli, training, discipline, kala leikashi katonga hi ngarumlaga chihokharā. Ana hili hāngli, to work together kaji ngarumlaga, to work together, to ngarumlaga synergy. Ithumna hi ngarumlaga kasā atam tharan ithum Vareshibingwui vanga, chieina okthuida khalei hiwui alung hili kachot kachāng kachungkha experience kannara kho kaji hi ithumli Varivarawui tuina ngashithaida leiya. Paulna awui ningli kaphaning atam tharan hili good da hāngda khalei hi, matailāk eina eternal, ithumwui atāsan chi kazingramli khavā atam tharan mayālāk eina, ya, kazingramli mayālāk eina vākazang, kala sināwui kuihon samkaphang chila ana phaning. Kachimang maningla kha, okathuili pamda leilakhala, ithumwui mirin hilila ringphāda, ya, ithum Vareshiwui alungli chingri eina layālāk eina okthui khavā kaji hi ana kahāngna. Ara chi yanghailaga ithumna hili theiki kajiya, God causes righteous things for our good. Ithumli Varivarana kaphā otsak kachungkha Vareshi akha sālaga, awui naongarā akha sālaga ithumli, awui, ana ithumli kaphā kachungkha mi kajina. Matailāk eina awui attributes, Varivarawui pangshap, Varivarawui leida khalei quality bing china ithumli Jishuli ngamān khavai, ngarui khavai, ithum mathang mathang hotkhanāli chiwui sharuk kachungkha ithumli mi kajina. Vareshi sālaga, moreiwui alungli depraved sālaga ringkahai mirin chili, ithumna okthui shonhaiakha kaphā kala maleipaimana jihaida, Varivarana awui nature chi ithumli impart sāmamānlaga, achonda ina hāngngaira, Jishu Khristawui khamashung khangarong, righteousness ithumli impute sākhami atam tharan, mathang mathang kaphā chi longrā jido. Ithumwuili ava avāwui old nature, chākashi nature chi longkharā, Adamwui, Evewui longkharā thāda, Jishu chi ithumli longkasā atam tharan, Varivarawui attribute chi mathang mathang ithumwuili mathingmeida, prominent sāmeida theijino. Chieina hili ara kathālaga, ithumna kachot kachāng kakhanang kharā atam tharan, Varivarawui pangshap, God's power, Varivarawui pangshap china ithumli ngachonlaga, chotlāk kahai atam tharanna phungkhuilaga ithumli khi kasā idang. Achonthang, ithum choir bing pamkhangarum atamli, yaronao akhana hānga. Ya, ina chotna haida marakhaliya, seihā kasāli Varivara, chotna haida mazat kathuk atamli, Varivarana ili mangachonmito kaji laa chi. Ana sāmamānlaga Varivarali khangakao atam tharan, Varivarana pangshap chi ngarumsangmilaga, thāda pingpang ngasaka kaji testimony ithumwui alunglila leida leida. Chotkahai atam tharan, khanang kahai atam tharan, Varivarawui pangshap chi ithumna khangakao atam tharan, Varivarana ngarumsangmilāk ko. Deuteronomy 33 wui 27, Acts wui 1:8 kapā atam tharan, Varivarawui pangshap, Varivarawui Manglā Kathara Holy Spirit na ithumli ngachon khami, ithumli thāda pangshap khami kaji hi ithum samphangda leida. Leikashi ngarābing, Vareshi sākahai atam tharan, chothaola, Varivarali claim sālaga, Varivarawui pangshap, awui attributes, Varivarawui pangshap kaji hiya, omnipotent, thāda pangmeikap kaji chi Varivarala kho. Akhana kathālaga, God's wisdom provides for our good. Varivarawui thangkhamei awor hi okathui mina matheirar kajina. Chiwui vang eina Varivara rāshokda khalei khilāk to kaji ithumna theingaikha, Avā Varivarawuili polaga Varivara ili thangkhamei awor milu. Solomon awungana, Varivara, nawui nao hiyākhali homki kaji, iya divine wisdom ningchānga. Mikumowui tamkakhui wisdom maninglaga, Varivara nawui eina kharā wisdom, nawui eina kharā chi i ningchāng kho da ana kapo atam tharan, Varivarana ali wisdom milaga thangkhameiwui alungli, ana ngalei chirik kaji atam ngasāngkha awunga sālaga thānna kaji. Ithumna Ephesians chapter 1 wui 17 kapā atam tharan, Colossians 1 wui 9 kapā atam tharan, Varivarawui thangkhamei awor chi ithumna kapo atam tharan, Varivarana ithumli milaga chieina impart sālaga ithumli thangkhamei. Ara wisdom jihaiakha khilāk khala atamli, ithumwui anything thangthangwui day to day life li, don't know how to apply. What is the best method that I must respond to? Varivarana ithumli thangthangwui mirin hili kathāda sāngasakngai, maybe office ot kasā ranu, shimkhurwui naongarāli khayang ranu, maningakha nawui thangthang day to day wui activity li kathāda sākaphāmeikapra, Varivarana khi sāngasakngaimeikap khala kajipa hi, ithumna Varivarali kapo atam tharan ana wisdom chi khamina wo. Hi kali pokhuira, Varivarawuili pokhuira, Varivarali pokhui kachina ithumwui kaphā chi. Chieina Varivarana hāngda khaleipa va yang, na theilu hei, mamangmahailu, ignorance masālu kha, ithum Vareshibingna theiki kajiva, Varivarana atam kachida ithumli phāmeikhavai, ana ningkachāng chi ungshok khavai, ana Varivarawui nature chi ithumli impute sāmida leida lei kho, Varivarawui attributes chi ithum tamkhui mamānpai kho, Varivarali wisdom polu da hāngda leida. Ithum kayākhana wisdom polaga zatda lei. Kakathumali, God's faithfulness works for our good. Varivara hiya chang ithumna unfaithful sāda, Varivarawui mangāli nguihai, yonhai, thāda Varivarawui mangāli mashungda masākharar kachungkha leilāka. Ithum katonga hi lei kajina kha, Varivarana malungvātnāhaida bichar sāhaora jilala, ithumna ning ngateilaga khaung atam tharan, ana thāda chumishon, pheomishon, thāda ithumli, ana thāda ithumli ya overlook sāmishon kaji hi Varivarawui lukhamashan vāklākte. Chieina, at one time, Varivarana malungvātnāhaida Israelnaobingli sāshimānhaora. Sāshimānhaora. Mosesna, Varivara, nawui faithful kasā chi, aja rāshungda thanmichingda lei kho, hey, ajala nawui faithfulness li claim sā kho, nawui naongarābing hiyākhali mashimānngasakpaima kho da Mosesna Varivarali plead sāi da hāngde. Kha Varivarana kachangchangda ava awui malung khavāt kachungkha leilala ana kanmide. Ithumna Genesis chapter 6 kapā atam tharan, Varivarana mikumoli semkakhui regret sāhaide. Maramva morei hi hakmahānāhaida. Ma ana chiwui generation chi shimānngasak haowa thālala, Noahwui thot shimkhur eina thot kathar akha semkhuilaga mathang mathang zatda ngasakte. Leikashi ngarābing, Varivarava ithumli faithful sālāk eina nganaomida khalei hina maram sālaga ithum atam kachida claim sāra. Hosea 14 wui 4, Philippians 4 wui 19 ina mapāshokmara. Kha ithumli Varivara atam kachida kaphā sāmingaishon eina leida khalei Varivarana kaji ithum mamalaipaimana. Kala ara mathangli, God's word is for our good. Varivarawui tui hi, Varivarawui tui hina ithumli tharmathengmilaga, Varivarawui tui hina ithumli atam kachida thānkhami hi. Bible hi maleisāsi kaja chang, Vareshibing hi kathāda okthuisālākni khala? Bible hi Varivarawui tui hi maleisāsi kaja ithum aja kathāda leisālākni khala ithum phaninglaga mavāshungrarmana. Kha Varivarana ya, thāda zingkum hirankha preserve sālaga awui tui hi ajala tharlāk eina haimida khalei tui hi, hili ithum singkitlaga kharing hi kayākha important sākhala. Leikashi ngarābing, Varivarawui tui hi ithumli haimida khalei hina ithumli tharngasak, moreiwui einala hi, hina ithumli yamshokngasak, sanctify sāmi da hāngde. Kala ithumli hina atam kachida katommilaga khamashung khangarong apongli ringngasaka kaji Acts 20 wui 32, kala First Timothy 4 wui 5 ithumna kapā samphang. Varivarawui tui hi ithumli haimida lei kho, leikashi ngarābing. Kakhaneli kathā jiakha, God uses evil things for our good. For all, all, all kaji chi kaphā katongala sanglaga chiwui alungli sakkashi kaji ithumwui vang khangashei kachotla sang kaji. Chiwui vang eina ithumna experience sāda khaleiya, it's a mix. Thāda ngatei ngatāda ringkaphāla ringkashila sang. Hili kathānaka, sakkashiwui ngachaili, evil things wui ngachaili khi number one, suffering. Varivarana suffering kachot kachāng hi shichinlaga ithumli train sālaga Varivarawui ningkachāng apongli rarkā ngasaka de. Jobna khi hānglaga, awui shimkhur katonga naongarābing thingasakhai, ani preigaharni mahai, awui shakei lan katonga kuphaida, thāda kachot kachāng kachungkha samphang. Da ana morei kasā vang lākla, morei vangla maninglākmana kha, Varivarana ali chāng khayang yo. Hiwui atam hitharan physically ali inflict sālaga ana khangashei kachungkha samphanga de. Kha thālala, chiwui alung chili Jobna khi, Varivarali kathāda theida kathāda response sā atamli, ana Job 1 wui 21 li, "The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." De. Varivarana khamina, ina chotchāngda phungda khalei hila thāda Varivarana mayāda kasāna wo, saora to. Ana katonga khami maningmala, aruila ana khuiluihaora, khida, khi mameida, even awui phasā, healthiness, good health, asā kaphā hila Varivarana khamina wo. Hila kazā ngasaka, saishi ngasaka jilala, Varivarawuili khaleina kaji ana acknowledge sālaga ya, kakhanang kachot kachungkhawui alungli complain masāla ana Varivarali admit sālaga, Varivara nawuina kaji hi kachotwui alungli ana hi theida. Ithumna Genesis chapter 50:20, kala matailāk eina Josephwui khararchan kapā atam tharan, ali awui chinaongarābingna yuishihaida yorkahai, yorkahai de. Kha Egyptli Varivarana thanvālaga kachot kachāng kachungkhawui lungli ali train sālaga Egyptwui minister sāngasak. Kala naolāk eina awui chinaongarābing rālaga rāsamkaphang atam tharan, ana khi ngahānkā khala laga hili, "As for you, you meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring about this present result." Ili Egyptwui wungpamkhongli, kachi awungawui ngalemli pamlaga minister sālaga leikhangasak. Kala kachot atam hitharan, nathum chinaongarā kala iwui shimkhur katongali kankhui khavai apam hili rāhaikhami hi, hi Varivarana rilāk eina leikahai vang eina i hili kharāna. Nathumwui ningliva ili yuishihaida shimithaora, thingasakhaora, hipāli yorhaora da ili horkahaina. Nathumna kasāva, nathumwuili evil, makaphāwui ningngaiva leisālapai, kathālala Varivarawui miktāliva kaphā kho de. Ithumna lākashonga maphāmanei da phaningda khalei chi, Varivarana mathālāk eina shinkhuilaga ithumwui vang kaphā ngasākapai lei kaji hi Varivarana hāngda de. Chiwui vang eina leikashi ngarābing ithumwui Vareshi akha kharing kharakva alungli injustice sālaga ithumli persecute sāda khalei, ithumli khayon phenda khalei hi, nali phenda leiakha, ithumna rimeikapta yangvāki de, Jishuli phenlaga, Jishuli khanguiya basis makhalei maramwui vang cross li shaothat kahai kho, basis makhalei vang Jishuli mai machor mashokrar kho chi hi ithum mamalaipaima kho. Josephna hāngda khalei, hey, nathumwuili zakkashi attitude leisālala, ningphun leisālala, Varivarawui vanga hi kaphāna da ana hāngda de. Kachot kachāng apong ngatei ngatāda samphangsālala, hina ithumli tamkhui ngasaka khikhala jiakha, kindness, sympathy, humility, compassion, patience and gentleness. Thāda apong ngatei ngatāda ithumwui ngachaili kachikathābingna khanang kazālaga hospitalize sālaga, chotlāk eina na struggle sākahai atamli mibingna ngachonkhami, mibingna nali rāyangkhami leida leiakha, na chikathābingli sensitive sāmeilaga na ngachonmingaimei. Nawui area na, na own world na struggle sākahai chili, na kachot chi theide, khangateiwui matheimirar jide. Kha makazālākrang kachibingna, kakazā hi kayākha chotkhala matheimada, tarākha mahāngrarmana. Kala kakhanang ringkashi, mina chipat kahai masamphangrang kachibingva, kachipatwui khangashei chi matheirar ji. Kha kachangkhatta, chieina khararnaobingna kahāng, pharana mamakeirang kachibingna pharawui mahu, hu matheimanei. Kha pharana makeichi kahaibing china chiwui hu theida hāngno. Chiwui vang eina, khanang kazālaga chotchāng kahai experience phungkahaibing hina, Awui vang mili phaningmi kathei, leishi kathā, chimi kathā hi leihaoda. Ya, thāda ithumli chikathāwui eina kachot kachāng tamkhui khavai kachungkha lei kho kaji hi Varivarana hāngna. Thākha nana kachot kachāng phungda khalei chi phā maphā, phāna kajina, maramva Varivarana chi kaphāwui vang shim khavai. Kakhaneli, temptation, kasui kharā, ithumli chipeenala pai, ithumwui phasāwui, khangachāwui, old nature chinala ithumli ngakhunda khavai sāi da hāng. Kha ithumli kasui kharā atam tharan kathālaga, ya, Varivarana lumashanmida, Varivarali ithum kupti zanglaga kapo kaji important sāna. Jishuna hi ithumli mathālāk eina mathingrik eina tamthei kahai da. Nathumli kasui kharā atamda chipeena ali rākasui atam tharan, Varivarali yangkālaga Varivarawui tui chili ana claim sālaga, Varivarawui tuili, Varivarana kaji chili ungde. Chiwui vang eina kasui kharā atam tharan ithum hi kupti zanglaga Varivara se nganingkhuishap khavai pangshap milu kaji. Ithumna kasui marālu, Varivara ili kasui marāngasaklu da mapopaimana. Kha Varivara kasui chili nganingshap khavai ithumli pangshap milu kaji hi. Chieina ithumna Matthew 6 wui Lord's Prayer li, thāda Varivarana ithumli kasui kharā atam tharan ithumli nganingshap khavai, Varivarana pokhui khavai kaji hi seihā kasā Jishuwui seihāli zangli de. Temptation la rāphungra, kha kathāda ithum nganingra kaji atamli, ithum Jishuwui pheisingli ithum kupti zanglaga seihā kasā hina ithumli tamkhui kasak kathā. Kha kasui kharā hi maphā to, phāi. Jishuna awui ministry maphokranglaga, ya, Jishuna awui ministry maphokranglaga, rimeikapta ali kasā hi, ali John the Baptist na baptize sāmi kahai, water baptism sāmi kahaiwui thili, ali Manglā Katharana lamhāngli thanrāhaowa de. Laga ana 40 thang khum kahaiwui thili, ali chipeena rāsui de. Testing and trials hi part of the Vareshiwui Christian life li hi ithum zangphalung kho, chiwui vang eina hi ithumwui vang kaphā khavaina kaji mamalaipai. Kakathumli kathālaga morei, morei hi Varivarana ya ithumli moreili mathānzangmana, morei kasā hi maphāmana. Kha kachangkhatta morei kasā abingwui mirin chi yangvālaga ithumna tamkhui khavai tarākha lei de. Chieina Varivarana Bible li kapi kahai, Davidna Bathshebali morei sālaga chiwui consequence samkaphang, kakhanang kachot kachāng chi ithumli kapisangmi kahai, khiwui vang do, jiakha ithumli chikathāwui mirin eina tamkhui khavai. Mikumo hi ithum khalattana, ithumwui mirin eina tamkakhui hiya tarākha matamkhuirarmana. Kha miwui mirin yangkhavā atam tharan ithumna bichar sākhayangli chungmeida mathingmeida theishapte. Chieina ana hāngda khalei pava, ana hāngda khalei pava, mi kateiwui morei, mi kateina ringda khalei acham aram, athumna morei kasā chiwui khangashei kachot chili ithumna yangvālaga tamkhuilaga khalatta mashungkakhui kaji hi darkar sāna, leikashi ngarābing. Na khalattana morei sālaga chieina yamshok kahai atam tharan tamkhuida leiakha chila phāhaira. Kha chi maningakha mi kateina sāda khalei chi ithum tamkhuilaga yamshok khavai kaji hi important sālāk kho. Varivarana ithumli sākhami hi kaphāla chihora, kala chakashila chihoralaga ithumli mature sāmei khavai ithumli Varivarana nganao khamina. Chieina ithumna thei kaja Varivarana ithumli chitheimihaira kho, kala Varivarana ithumli thānmida lei kho. Kakathumali, the recipients of security, khipāmeina samphangpai, ithumna khayang atam tharan, to those who love God, to those who are called. Arui 8 wui 28C chili. The recipient of security love God. Varivarana hāngkahai promise sākahai, nathumwui vanga shokda khalei, rāda khalei katonga hiya phākhavai kho da hāngda khalei, khipāmeili kahāng khala jiakha, number one, Varivarali leikashiyabing. Varivarali leikashibing. Jishuli genuine sālāk eina leikashibing hi. Jishuli genuine sālāk eina leikashibing hi kathālāk khala jiakha, apong kachungkha eina lei. Kha athumva ya, Varivarali fellowship sākhavai, Varivarali fellowship sākhavai, Varivarali thāda nganaingai shon de. Chieina Psalmist na, ya, chaonaona tara rāzanglaga tarali phākharā thāda, iwui wuklungna Varivara nali yearn sā kho, nali long sā kho, nawuili rālaga nawuili fellowship khangarumwui ringkaphā chi kayākha ringphā do kaji ana. Kachangkhat genuine love, Varivarali kachangkhatta leikashibingna, Varivarali kahaolaga, Varivarali ngayurlaga, Varivarawui fellowship chili leingaida. Jishuna khi hāng, "If you love me, keep my commandment." Ili kachangkhatta leikashi, Varivarali leikashibing chiya, Varivarawui ningkhami mayonlaga, Varivarawui kahāng khanganā hi important sāno. Naomayarana avali leishina kaji, avali leishinalaga, avawui kahāng manganālāk kaji masāpaira do. Naongalāvana, ya, ishāvana ili leishinai da, ithumli hug ungsālaga every morning, every day, ithumli leikashi unghānglei kha, kahāng sālu kaji manganāla zat mamānakha, a chi kachangkhatta leikashila kajina. Varivarana hāngda lei, Jishuna hāngda lei, kachangkhatta leishiya jiakha, iwui kahāng nganālaga ringra kho, ningkhami mayonra kho. Varivarali leikashiyabing hina, Varivarawui otli leishilaga, Varivarawui otli protective sāte. Varivarawui shim church li, Varivarawui shim, kaja Varivarawui shitkasangabingna sākāda khalei church hi reisang haksang khavai kajili athumna kachangkhatta kahaolaga chili, awui kashap seihā sak eina, ot sak eina, kala atam kachida church hi haksang reisang khavai kaji athumna ngarānna jite. Ya, Varivarana leikashi, Varivarana kakahao, Varivarawui sāngasak khangai, Varivarawui ningkhami khamayon kaji hi, Varivarali leikashi khutamlāko. Chiwui vang eina, Johnna awui epistle li kakapi atam tharan, leikashi kachangkhatta leikashi kaji hiya, otsak eina sākhami. Kachikathā avānao akhana, i Varivarali leishi, leishilaga, nachinali maleishiakha, nawui leikashi chi kakapikna da hānglei te. Maramva, amik eina theida khalei, mikumo chi naongarāli maleishilaga thāda nana mik eina makathei Varivarali leishiura kajina. Chieina, Varivarali kachangkhatta leikashiyabing chiya, mikumo akhana kha leishi khangarok, shimkhur mibingli, ngasotnaobingli ithum leikashi, manifestation ni ithumwui leikashi ithum kachithei. Thāda Varivarana sāngasak khangai apongli ithum ringlaga kazat. Varivarana maningkachāng, morei kala kahāng makhanganā apongli makazatabing chi, Varivarali leikashiyalākla theira. Thākhana Varivarali leishila maleishi jina. Nana kachangkhatta Varivarali leishida arui hāngda khalei apongli ithum zatda leiakha, athumwui promise hi, shokda khalei katonga hi phākhavai kaja, ultimate chiwui goal va khikhala, nawui vang mature sākhavai, kala na hi Varivarawui ningyāng ungda ming tekhamatei phongshokshap khavaina kaji ithum mamalaipai. Kakhanena kathālaga, the recipients of security are called. Jishu Khristawui mingli hokahaiya mibing, Varivarawui mingli hokahaiyabing. De, kathāda, called by God versus I want to. I Vareshi sāngai. Mi kaikhana, ai, iya Vareshili, Vareshi ngalānao akhali shimpanngai. Chieina iya Vareshi sāhaora. I have no problem. Maningakha i Vareshi yaronao akhali ungshungngai. I Vareshi sāhaora. Thāda, da, ya, awuili kachangkhatta Varivarawui conviction. Vareshi kasā hi khilākhala chi mathingrik eina matheilakha, awui ningkachāng agenda akhawui vang, shimpan khavai, shakzā khavai, maningakha, shimpanakha, sorry, Vareshi sākha, tongzā khavai khi lei, i America kāpaira jiakha, ili sponsorship samphangra jiakha i Vareshi sāhaora kaji mi hi leikashina wo. Maningakha ili kazāt hi, achiwui zakkashi kazāt hina machimara jiakha i Vareshi sāhaora kaji. Kachangkhat nali Varivarana hokhuida, Varivarawui ming eina nali hokhui kahai maningdo. Jishuna hāngmi wo. Iwui thikashung, iwui yaonaobing chiya, ina athumli aming eina machutei. Kala athumna iwui akhon shālaga, iwui akhon shālaga, iwui thishurda zatkho kaji hi Jishuna John chapter 14 wui 27 hānghai tete. "My sheep hears my voice, and I know them, and they follow me," da. Leikashi ngarābing, hāngda khalei pava, Varivarana kachangkhatta ithumli aming eina aming singlaga, personally hokhuilaga, thāda doubt maleilākla, ili Varivarana hokhuilāk haira, i mathingrik eina Varivarawuili leilāk haira chi, thāda you can know it, you can know that you have been adopted in the family of God. And then, if you are very sure, if you have the assurance of God's calling, athang hāngda khalei promise nawui vang lāka kajina wo. Kha aja mi kachungkhana hi makatheiwui vang eina problem hi leishon. Laga yang hiwui khararchan ngathei kahai thāda, thei kahai thāda pamthui kahai. Yang laga thuklāk einala machuk machungngai hi maramliva. Maram khiwui vang khala jiakha Awuili mathingrik kahai malei. Ngasotnaowui testimony nganā, ngasotnaowui khararchan nganāakha, awuiva chikathā clear sālāk kahai testimony maleithu. Chieina ana mathingrik eina share sākharar maleima. Kha kachangkhatta, kachangkhatta amang ungpamlaga, i kathālāk to da phaningakha awuili ning nganumkhung kahaila malei. Ningkachotpava leileilāk leite. Kha thālala chi cover up sālaga, malaikhavai da apong kachungkha hotnālaga zatda khalei mi kachungkha leilei. Hili hāngda khaleipava, Varivarana nali hokhui kha maningakha, nana sāngaida shur kazat khala kaji hi ithumli Varivarana ngahānlei. Varivarana ali leikashiyabing kala ana hokhui kahaiyabingwui vang arui promise hi nawuina da hāngda khaleina. The source of security. Ara hili ithumna hunnakha ithum yangramra. Ara ithumli secure sālāk eina leida khalei hi kachiwui eina samphangla, hiwui source hi kachikhala jiakha ithumna hili kapā atam tharan, according to his purpose, Romans chapter 8 wui 28 wui T li, according to his purpose, Varivarawui kharin ana hiwui vangna, ithumli hokakhui khiwui vanglāk to kajina. Varivarana ithumli hokhuida khalei hiwui purpose kharin chi khilāk khala. Varivarana ithumli hokhuida khalei, kaja ana kaphā sāmida khalei khipāmei vangna hokhui kahaibing. Kha ana hokhuida khalei khiwui vanglāk to, ana ithumli kachiwui kharinna khaleina, chiwui kharin chi khikhala da ithumna khayang atam tharan hili, to conform believers to Christ. Chapter 8 wui same chapter 29 wui C chili khi hānglaga, to become conformed to the image of his Son. Jishu Khristawui azak, Jishu Khristali ngaruida, ithumwui mirinli thangthang Varivarali ngaruikhangai ngaruikhavai, Jishuli ngaruikhavai ithumna morha sānglāk eina yoklaga, kuisam sānglaga yoklaga athumna Jishuwui film, movie khangareo atam tharan chi ngaruikhavai sem. Kha ithumna chi sālu kaji maningla, Varivarawui acham maramli ithumna tamkhuida, thangthangwui mirinli Vareshibingna Jishuli ngaruida khalei kaji hi Varivarawui kharinlākte. Chieina ya ana ithumli kaphā ranu kashi ranu rāda khalei katonga hi, ana ithumli athang hāngkahai thāda best ithumwui result hi samphangkhavai work out sāda khaleiya. Khiwui vang khala jiakha, na i hi Jishu, Jishu ava thāda ana phaninglu. Ili Varivarana ngatangkhui kahai atam tharan, Varivarana ili ningkachāng hi Jishu thāda, Jishu kathā kachungkha sāngasakngaite. Kala akhana kathā jiakha, to make Christ preeminent. That 29 wui D li, that he would be the firstborn among many brethren. Jishu Khristana ithumwui amei kharar sālaga ithum katongana awui khanukli thishurlaga kazat. Ana firstborn, ithumna second, third, fourth, rāshumlaga awui thishurlaga ali ngayurda ithumna ringkaphā Varivarawui shim chili, shimkhur chili, ithum chināo rāsāda pamkhangarong kaji hi Varivarawui ningkachāngna. Leikashi ngarābing, thāda ithumna yangakha ya, kazingram zangkhavai, Varivarawui mang phaninglaga ithum thihaiakha kazingram zangkhavai chimangli machukda leite. Kha Varivarawui plan li kathā jiakha, ithumli hokhuilaga, ithumli ana Varivarawui nao sāngasaklaga, chiwui alungli adopt sākakhui china mashapmana kha, thangthangwui mirinli kachot kachāng khangashei kachungkha kanrā sālala, china mathākhangai mathāsangngasaklaga, Peterna khareliva Jishuli nganailāk eina ngayurda zatsālala ngacheeda yāngathumde. Kha ali Varivarana kachot kachāng kachungkha phungngasak kahai, kanrā kahaiwui thili ya, ali anao lamshong ana khi hānglaga, iya Jishuwui thāda pāng katinglaga kathi hina mashapmana, mapenmana. Iliya matik machāmana, iliya masolaga sāthalu da. Ana ya thāda khangachee maleilākte, khiwuivang Jishuli ngaruikhangai, ngaruikahai atamli mangacheede. Paulna, ya, i thilala i ringphai kaji khiwuivang, a hi Jishuli ngaruikhangai, ngaruikahai vangde. Jishuli ngaruikhangai, ngaruikahaibing china submissive sāi. Jishuli ngaruikhangai, ngaruikahaibing china kachangkhatta kachot kachāng rālala Varivarali mai ngareiunga. Kha Jishuli mangaruirang kajibingna kateokha kachot rākhaleo da complain sālaga, murmur sālaga, lamhāngli Israelnaobing kachungkha thisangkahai khiwuivang, sin of murmur, ithum achonthang lam machukngarumhai. Aja ithumli Varivarana kaphā awui attributes bing ithumli mida khaleili ithumna singkhuilaga thangthang mirinli mature sāsangkhavai, kala zakkashi kachungkha kanrālaga chiwui alungli ithum tamkhuilaga phākhamei apongli kharing atam tharan, Varivarana mathang mathang ithumli mataimeida sākāmira. Nawui mirin, iwui mirin hi Varivarawui ningkachāng alungli Jishu thāda Jishu thāda kharing kaji hi Varivarana ningkachāngne kaji mamalaipaimana, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithum hi nawui nao sāhaire, kala Jishuwui pāngli ithum pamda leilakhava, ngachee khavai khikha maleimakho. Kaphā ranu, kashi ranu, zakkashi rāda khalei katonga hi Proho nana rimda khalei chi ungshok khavai kaja, Jishuli ngaruilāk eina ithum hi mature sāsang khavai shichinda lei kaji hi mamalai ngasakmilu. Chiwui vang eina thangkachidawui mirin hili, in all circumstances, nali submissive sālaga ithum zatvā theikhavai ngachonmilu. Ithumwui attitude mashungda nali shurkathei ngasā ngasakmilu. Vareshi akhawui ningtonglāk eina ithumli nana secure sāda lei kaji hi ithumli ninglumlāk eina haimilaga, kazat kachivali kakhanang kachot kachāngwui ning khuithuimilu. Doubt kasā ningkhamongwui ning khuithuimilu. Kha ning nganungkhung eina leikashiwui alungli nali submissive sālaga ringthei khavai ngachonmilu da seihā kasāne. Rāzangkahai nawui naongarā kachivali nawui akhon shāda, nawui Manglā Katharana mataimeida phap katā sangmiluishitlu. Ithum hithāda makazipranglakha eina tangda ngasomichinglu. Hithāda Varivara ichāwui shimli ngasāmhai sālala, nana chingri eina ngasāmkhui ngasakmilu. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngarummi sokhami chi aruina thuilaga tangda michinglunu. Amen.